Ita, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Indog Boss. Welcome back sa programa. Aramon niya itong kanyang aldaw na inin Friday. Ultima dia sa bulan po ka na Abril 2021. April 30, happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako po sa inyong lingkod, Mardela, daing iba, sanit sana. Pero tiyan, medyo lipot lang pong iribanan tangon yan, hanggang alas 11 lang po kita. Kapag alas 11, papasok po ang mga barkada ta from the Department of Trade and Industry. Dahil igusin ang programa, consumer at negosyo. Mamaya po yan, 11 o'clock to 12. Kaya sa start po natin 10:30 to 11. Siksik po ng mga balita. Technical side, kasabay niya ito dyan si Ronald Baldo, bandang yaon sa DCGB Social Media Department. At mga pag-iriba, sina Arvin at saka si Richard, bandang yaon man si Angel sa Production Assistant Center. Kalawa sa Mega Post Patrol, kunin natin ang rangkada ng mga istorya. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Good morning mga mise. Rikas-rikason, todtura naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Rangkada kan mga bareta. Nadagdagan kidu ang positive sa mo. Kasud masaro. Doon mismo sa barangay mi sa Purokme. Ngunyan, igwa naman. San Vicente, San Fernando. Pangyayari, aday. O, iringat po tabi, iringat sa mga maskidaying mga kaso ka ito. Igwa na naman mo yan. Ha? Ans Galero nasa linya para po sa mga doon nato mga information. Ali po dyan sa luwas. May paabot na vaccine ngayon sa airport. Mga alas 11. Ha? Okay. Bueno, Ans, good morning. Please come in. Marinang aga, Sir Mar. Marinang aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag na bareta, day pa schedule. Ang Philippine Statistics Authority o PSA Bicol kuno rin man mai-implementar digdi sa tuyang rehiyon ang pagkondusir nin online registration para digdi sa Philippine Identification System o ining PhilSys. Iningon niya ang kinonfirmar sa DCGB News ni PSA Regional Director Cynthia Perdiz sa tuyang pagkikapag-oron sa iya konsehin. Sa iyang sinabi na ngunyan daw iyo pa sa schedule na launching ka na online registration sa sendang sentral na opisina. Okay. Nagaday pa daw nin abisong ipinagbababa sa mga regional offices kuno rin man mapapunan ini sa level kan mga riyon digdi sa tuyang nasyon. Iyon, parang kasi yung phase 1 and 2 ninda, yan yung primero nagrelibot sa enumerators. Yes. Nagkuha ng mga data, and then ka makuha, nag-schedule naman para sa biometrics. Yes, so step 1 and step 2. Aha, ngunyan, tapos may garong pinili lang itong mga areas, baga? Yes, sabi sa Ngunyan ini, para ni sa kabus na Pilipinas, so gusto voluntarily magpa-national ID, but they have to go through the, electronic system sa pagining online. Yes. Kaya lang, hindi pa pala dito ready. Hindi pa dito ready. Medyo piglan, ilalans ko niyan, tango niya man, sabi ng PSA Central Office, di ba? Yes po, Sir Mark. Beginning today, April 30, ang start kang National Registration for ID System. Yes. Okay, pero sa Bicol Region, according to Engineer R.D. Perdiz, wala pa, di pa sila preparado dyan.
Wala pa, Sir Mar. Topic, launch pa lang yun. Although nga ni sabi kasubago ni RD Perdiz nagkigoki nagkapirang technical problem sa indang central opisina. Ang pigamit nindang website para digdi sa online registration ining register.philsys.gov.ph. And sigun sa iya, kung in kaso man daw na ma-implementar na ini digdi sa tuyong reyon, dakulang katabangan daw ini dahilan sa kitabaga padagos at paglangkokan kaso ng COVID-19. Yes. Kung kaya kung in kaso daw ma-implementar na ini digdi sa tuyong reyon, mabubupas-bupas na law ang hadit ka nagkapira na muyaman ko ta na magpa-register di sa nasambitan ng PhilSys. Correct. Kasi ang naging problem ta all over the Philippines is dahil naiwasan ang mass crowding. Yes, oo. Whether mayroong distancing, pero sa kapahalat-halat baga pa-register nailing mo, nagkadukutan na. Ibaga. Habang nag-register, habang nag-alat na apo doon, nagdurukutan na. And then yung risk between the operator ng machine at saka yung magpaparegister. Oo. Di ba na magpapiano doon, kukunan ng saka ayusin yung pati ang mata, di ba may iris scan eh. Na-iris scan pa Mahiling mo naman sa imong mata kung anong kolor abaan ng sira mari. Gayon nun. Kaya lang yung interaction because it is yan natatapos ng 10 minutos lang. Yes. Di ba? Kasi kung 15 minutos lebih pwedeng kung may problema, magkakaproblema nga talaga. Ibaga, Sir Ayan. Mar. So, at least ini kung electronic ang sistema, yung parang online, digital, malaw ka naman sa portal nila, ma-register ka, itaw mo sa mga data mo, and then wait for the schedule, when are you going to go to the office para anong tawag dyan? Biometrics. Symmetric. Ayun, okay. So, kauron naman kini kasubago ang sendang spokesperson si Sir Vlad na Operaha. Sa sinabi na waiting man talaga sinda kung magkakagawa man ni formal launching sa regional level may kinaraman sa bagay na iyan. Roger, sana kung maski saruan sana, kaya lang I doubt kung kaya kan system nationally o kaya worldwide, national di ba? Juda ko ito. Medyo dakula eh. So kung ika-cluster by region, baka pwedeng mangyari na makurkas-kas lamang. Yes. At anyway, kung yan man lang yan data banking. Tama. Iyan, okay, sige. Mientras tanto, Sir Mar, sinabi man ni RD Perdiz na naghalat na sa nasindakan na abiso kan local IETF, tigli sa syudad kan Legazpi, kung rin kinari mabelta ang operasyon kan sa indang regional office matapos nakalingis sa semana. Pinagorte ni Alcalde Noel Rizal na i-lockdown ang PSA Regional Office number 5 matapos na may magpositibo dyan na personal na isa lang na COVID-19. So kanyan, paliwanag ni RD Perdiz sa tuya, may waiting pa sinda for swab test result pero lalauman ninda gabos may negatibo mantang nakaabang naman ang request ninda for the lifting of lockdown sa indang opisina kaya posible daw na baka by May 3 o May 4 balik na naman ang operasyon ka na PSA 5. Roger, and I think maghihigpit lalo sila. Okay, sige. Yan tabi, Sir Mar, na impormasyon na liman sa Philippine Statistics Authority mantang pigalat na manigdi at pag-abot ka na buko mas o menos 67,200 na doses ka sa Sinovac digdi mismo ni sa Legazpi Domestic Airport. Roger or not, okay. Ibahan si Kuya Boy sa mobile, Hans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Yan po mga rangkada kambareta niya, tuwalin po dyan sa Luwans. Mientras tanto, Gawin istorya. Nasa linya man ang satuyang The Flash, Luis Bursi Bersena, partner, please come in. Salamat sabi partner Mar, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Nagpapadagos naman ang ganyan ang Sunwest Development Corporation na patarayon ang Northern Boulevard na sa porsyon kan Barangay Baybay, Legazpi City. Ano yan, yung nagaba? Sunagaba kan mga nakalihis na aldaw na ang pinagsasahutan kan DPWH Region 5 dahil sa bagyong Tisoy. Kinuakan okol. Kinuwakan okol. Natungkab sa parel. Hinakwat sa baybay. Inakwat sa baybay. Ngunyan, ano ang panibagong sistema ng aning mas lalong kumusog ang trensera? Ngunyan tabi partner Mar, nasa ongoing unrepair na nasambitan ng ahensya matapos na mano parang ka-DCG medyo sa pagbisita ngunya na pagkaagatabi partner Mar ay lanta ansiring na bagay bagatabi partner Mar ipinag-uulok ang mga nagkakapira mga obserbador tangaya day pa nga nila mang naagian in auto gaba na Force major niya, force major. oo
Paliwanag magkanikan mga nakaliistal daw kay ni Madam Lucy Castañeda ang tagapagtaramkan DPWH Region 5. Saro man agad sa dahilan iyo ang natural calamity na nakapaluyakan pundasyon kay ni ay kinaraman sa siring na bagay. Pero dapat araw ko takayan ang misklalan hindi dyan, parang sa pier. Oo, Maski gura badol kan ukol dyan sa pier. Dahil baga nararang ka? Roger. Maling mo yan. Ako may experience ako yung personally, kan naglago ako sa quarrying, no? Yung yan sa howling. Roger. Nahire ako ka ito kang globe koko. Kan nagibo sila dyan kang pier. Nagparahakot ako ning materyales. Ang pigko akong gagamit yung graba dyan, basalt. Oo, Yung hali duman sa tiwi. correct. Iyong pigdadara dyan, no? Ang gagawin dyan bagata. Atay ako tayo ng kay Pony dumalo nung bagay na iba. Dalawi gawin, magabaton. Oo, Dahil ngayon, tayara mo ngayon, Sir Mar. Dahil nakakatkat kan ukol. Baka may Roger. araw kayo ngayang mayon racks, na pag di tamani kan ukol, nakakadkad. Oo, Malaan ta, ang gagawin niya baga, supig para 2003 ka, 2004 garo ito nagparakot ako. Diyang boy, pabaga ang pier, dahil pa man nagagaba. correct. Dapat garo, adala nindaan. Correct tabi, Partner Mar. Medyo mahal-mahal, pero di bali na, kaloy naman ang pakinabang, kaysa man iyan. So, paday Dahil pa nga ninagihan, minsan na. Minsan na, paano pa daw kung aragiyan na? Baka nga sabi ka mami, aring gawa sa payo, kansukat nga ya. Ruminagsip. Ay nako. Ade, ano na yan ang sabi ni Ma'am Lucy, medyo makusog-kusog naan. Siyempre, ang pangako man siyempre ka DPWH Region 5, pagka-repair kayan, medyo marayray naman ang klase. Pero susugman sa pakikipag-ulay magka DCG Benyos kay Kapitan Lito Martinez, dapat daw igwaman daw kaning parte ang barangay, tamis mo nga ning siya, mantang nagtatrabaho kani, binantayan niya talaga daw ini. Correct. O dapat araw ko takayan. Binantayan niya tabi Partner Mar, dahil na daw siya mataramki kung ano, ilingo na sana daw, kung aray na parte kang Northern Boulevard sa San Roque ang gaba, ni minsan daan ni Mas Gisaro, warat na direparo niya daw ini. Aba, yun talaga ang dapat. Oo. Mhm. Kapag may day siya na uyunan, ta medyo may knowledge man daw siya nindiit, Oo. isuway niya daw sunod na trabaho. Iyo, ta otherwise, dahil hindi ni accept. Oo, Tama, pero bagay ang kapitan kan acceptance. correct. Mhm. Kaya daw ngunyan, sagkot na may nagpaparada kahula daw ang ukol dyan sa San Roque, sa parte kan Northern Boulevard nito, magkataning man sa nakanbaybay, Oo. na itaw nararaot sagkot ngunyan. Yan, expected pa tayo na maging maisog ang mga ukol dyan. Tapos sinangga mo so daragsaan. Roger, Di ba, di kinontain mo siya, di mas lalo maging maisog ang ukol dyan. Lalo kung may maraot na panahon. Kaya dapat yan ang trinsira, maray. correct. Yun ang daw diyang pinagbantayan niya tabi Partner Barbentas na pinagigibo yan na Northern Boulevard na yan. Kaya iyon man daw sa nagiging resulta, considering na bagay na napapakinabangan kan mga taga San Roque. Ngunyan, so mga daw dyan sa baybay, pasiring sa Pigkali, medyo maluya daw, at ay na daw siya mataram kung ano ang nangyari dyan. Basta sa barangay niya, nantayan niya daw ininin maray. Ayun, ano yan, bakong nakaabot na anduman sa Rawis? Oo, Kaya lang, masog po nandyan sa Yawa, bako? kasugpon sa yawa, dahil para kasugpon. Ano yan, ayan na Boulevard, nakabot na naman sa Mayla Playa, dahil pa? Ay ba? Diyan pa sana sa San Roque yan. San Roque pa sa natabi Partner Bar. Oo, yung diyan, ayan, San Roque, ito pasiring yan sa may baybay. Correct. Ayun, so balyo man sa tulay duman sa yung pigigibo niya na pigkakalutan, dahil pa? Ay ba? Okay, sige, medyo malayo-layo pa pala yun. Iyo, alawig pa ini. Malawig pa. Maray na ko ta dyan mag-agi. No pa. Takon maama na yan dyan, ako maagi diretso digdi. Correct. Diretso mga boulevard, kasi yung video. Di, tranquilo na. Presyo naman sa mga karigusan sa Santo Domingo baga. Yan. Ayan, okay, sige. Roger, ta manungod sa siring na bagay kayan tabi Partner Mar. Ongoing man ngunyan an patrabaho, an pinapangapudan man ngunyan kan konsehos di barangay sa pagi ni Kapitana Teresita Impig kan barangay Baybay na kooperasyon kang publiko. Pagtagapasensya kung medyo maribok an pinagkikibot dyan ng mga patrabaho. Ilan ta para man sa na daw iyan sa seguridad kan mga residente dyan na niya arani sa nasampitan ng lugar. Roger. Roger, yan tabi Partner Mar, abangan tapatabi kayan Partner Mar, ang iba pa mga follow-up, dahil pa nakukontak si Madam Lucy Castañeda sagkot sa mga oras na ini. Ako po, si Luis Purse Barcero, salamat, good morning. Thank you very much. Good morning. Yan po si Luis Bursi Marcena. Follow up.
koneksyon kayan po na pag-irahay na kan pinamarangkal ni Tisoy pa na boulevard nagaba na luho may nadiskwido nga okay. So sana adalan ni Dagi Maray iyan kung anong klaseng materialis and day pwedeng katon kan ukol. Ito anong nangyari kito naluho. Kanalo dali natural. Pag bulaw kan ukol wawagason anya sa irarong tabata yang baga. Itambuki kagama sa naman kitambakan kibaybay buda gapo. Di natural. Pag nabring ka so nakapatos ka iyan, ay talagang mawawagas iyan. Okay? Anyway, dumaan po sa mga kababayan natin, let's look forward na maging okay na ang mga infrastructure at sasayang kang kwarta. Magayon po yung build. Everybody has given a chance and opportunity na magkagaling trabaho. Maging connected ang gabos na mga lugar na iagyan po kayan. Kaya lang sana, ang iba pati kayan, inutang. Kaya dapat pahangatamanan. Sa mga agencies na nag-implementa kayan, dapat iksira ninda ang DPWH. Anyway, di man pagkagulpiha. Ang dilensya ta, iyang pagkang iyang pinagplano yan, iguanang dilensya dati. Di ba? Sa mga paragad man, di man kalauda. Ito na pala, di sana, di ba? Alright, ay kumusta mga kapatid? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens, mga kababayan natin. Oy, good morning sa Ako Bicol Party List. Pananaonin mga free range chicken kanakaagi si Congressman Didi Cabredo duman man sa 3rd District na nao. Kadakol po na alternative na pwede natin pagkunan ng hanap buhay at saka ikabubuhay ang pigtatao po ng gobyerno. Huwag nating sayangin yan. Okay? Sabi ni Adalak Nele, I'm watching now sa Muntalban. Okay, sige po, tabi. Alright. So nag-apot manang duman sa nag-positive po tabi. May advance information na kasi ang mga alkalde kayan Kaya, tangon niya po ang DOH, pipalos nila yan live na nag-report po sinda. Okay? And then to follow na lang yung pong graphics na pigapaluas ninda. Pero, early morning, iyan ang pamahaw ka mga alkalde, mga local chief executive. V-text yan kan DOH. Kung igod yan sa lugar ninda na may nag-positive, tangani na ma-implement tulos ang contact tracing at the earliest possible time. Okay? So, duman sa mo, may duwa. Kasi ba may saro? Yung SD19. Ngunyan, igwang SD20 tsaka SD21. Sarong taga San Vicente, sarong taga San Fernando. So, iringat po tabi kita. Yan ang abiso, mga tugang kan lokal na gobyerno, asing kan Department of Health. Dahil po paglingawan, iyan po na mga PPEs natin. Personal protective equipment. So, yung face mask and face shield na tamang pagkasulog, physical distancing, hugas ng kamot, and avoid crowded places. Yan po ang pinaka immediate na solusyon ta dyan habang di pa kita nababakunahan. Yo. Okay, so paano mga kapatid? Ako po ipaalam na at ready na. Nakita ko na ang kagandahan ng DTI. Yung reyna ng kagandahan ng DTI nakita ko na. Si Ma'am Bem. Yan. Sa inyo po boss, thank you very much. This is Mardela, daing iba, sabit sana. Pero tiyan, thank you. Sa aga po kada, rilingan kita sa programang Boses Kang Kapalibotan with Father Mamoy Borromeo. Special feature niya to ang mga pigahanda kang gusto yung mga kababayan, mga advocacy group, asing kan DNR, Environmental Management Bureau, manungod po sa Earth Day, kan April 22 as in Earth Month, ngunyan pong Abril. Nakahabol pa kami ni Father na. Thank you, bye-bye. Realize true comfort